Kira-kira sing sempat ke panitia. Harus kuat duit ya, Bro. Harus ya. Oh, aman panitia betul, kerjaan itu. Iya, iya. Oh, ya, tak kerauhan, iya, Bro. Iya, tak kerauhan. Cara dengan jam, gitu. Oke, oke, Mas. Ini, Pak. Oke, oke, oke. Ya, jadi mau toleh di kota, lén pajegan. Toleh di pajegan di kota. Yén pajegan di kota. Ada misi betén larutan cap KB 3. Ada misi betén larutan cap KB 3. Kedua misi Oreo. Kedua Oreo. Kedua misi Kombi. Ada kedua misi Kombi. Toleh ke pajegan ini misi larutan. Di bawah ini sesuai dengan pemangku. Oke, geger, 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 geger. Saya waktu itu di rumahku sesuai dengan. Geger, bener. Kan bagus dengan biasa isi buah. Oh, isi buah, isi. Sudah, Pak, udah tuh dari tiang aturan pajegan berangkat kalau buah kalau ngantuk. Oke. Kalau atas larutan cap KB 3, ya. Bingung di rumah. Geger, bingung. Sudah, Pak, udah tuh dari tiang aturan larutan cap KB 3 tuh mau hidup dari minta panas kalau. Artinya tuh udah larutan cap KB 3. Orang itu, ben di Oreo. Ben di Oreo, geger. Ben di Oreo, ada sesuai dengan. Geger sesuai dengan. Sudah, Pak, udah tuh dari tiang aturan Oreo terus diputar, dijilat, dan dicelupin. Diputar, dijilat. Iya. Nih, Bu. Apa kadang mau kumpul, mau bahas semeton. Terima kasih, gitu ya. Oh, terima kasih. Geger. Ayo, semeton terima kasih. Geger, ayo, geger. Ada mudik, mau berangkat ke dia, dia mau. Ada mudik, berangkat. Coba berangkat, mau semeton. Oh. Mang Jo. Ada mudik, ada. Oh. Berangkat ke semeton. Berangkat, oh. Oh.